Ja, servus Leute, First Night spiele mer jetzt. Ich bin de Renton. Oh, mir werden entjungfert. Mir werden entjungfert. Do is de Raven King. Ja, mei. Do is der entjungferte Raven King. Ja. Is doch die erschte Nacht, ne? Die erste Nacht. Die erste Nacht. Müsse mer jetzt mit dem Aiden hier. Egal. Stoße. Ja. Aiden, jetzt ist Stoßzeit. Ja, du geiler Geischt, du. Ja, stöhn für mich, Aiden. Und wie immer sind die Ladezeiten sehr lang, wenn man es das erste Mal wieder neu startet. Ah, gut. Ruhig, Ruhe. Die werd aber jung entjungfert. Medizinische Zwecke, die wollen gucke, wo der Aiden is. Just long enough for them to find. Schlaf. Please don't leave me here. Just for a couple of days. You'll see, time will go by fast. Susan, we need to go. There's no reason to drag this out. Be brave, darling. You're strong. I know you're strong. Was muss ich denn, Kinder? Also, anders wie vermutet, ist es wohl die erste Untersuchungsnacht. I know it's hard leaving your home and your family, but here we have a better chance of understanding what's happening. We can find a way to protect you. Nobody can protect me. Bist du Arschloch. Halt's Maul, Vierauge. Drecksack. Your belongings are in that bag over there. Ja, rote Krawatte, SPD oder was? SPD? If you need anything or if anything's wrong, just call and we'll come right away. Okay? Am Anfang hat man ja gesehen, dass ihre Mutter weggenommen worden ist. Das muss ja auch einen Grund haben. Good night, Jodie. Vielleicht einfach. Was, sie ist weggenommen worden? Ja, ja. Aus dem Entbindungssaal, hast du doch gesehen. Ach so, ja, stimmt. Ja. Dann war das nicht direkt für die Einrichtung, sondern einfach zur Adoption freigegeben. All right. Das sind vielleicht die Adoptiveltern. Find somewhere to change. Ah jo. Passt du auf? Hä? Musst du aufpassen. Ich muss mich jetzt erstmal umziehen. Ich hab jetzt erst einmal Klamotte aufgenommen. Da muss der Pulli gerade. Hope they haven't put cameras in here too. Das ist ein Totoro-Has oder sowas. Ne, ist einfach nur ein dicker Has. Okay. Ins Bett will ich aber noch nicht. Ich will noch gucken, was hier so geht. Guck mal, wie goldig mit der Ärm. Wie viel Spielzeug? Sie hat de Koch, der Küch, alles da. Das sind doch scharfe Messer. Ich will jetzt Party machen. Fernseher. Was im Koffer? Come on, Bunny Gruff. Let's see where we're going to sleep tonight. Die Unterhose kriegst du nicht, die kriegst du. Du kriegst nix. Oh, wie süß. Ich nehm den Has mit. Du darfst da zwei Sachen aussuchen. Ach, das Licht. Die Zahnbürste und die Klobürste. Okay. Kann ich schon ins Bett? Doch, ja. Machst du ja. Ja, ich versuch's, aber. Off to bed now, Jodie. Alter! Fuck, die kriegt das auch noch auch gesagt. Was ein Scheißdreck. Big Willy is watching you. Toll, das ist ja wie in der Truman Show. I'm gonna turn out the light now. Good night, Jodie. Wait! Can you leave the light on in the hall? I don't like it when it's dark. Sure. How's that? Good. Good night. Night. Don't be afraid, Aiden. We're gonna have a good night's sleep, and nothing is gonna happen. So, dreh ich mich erscht emol noch links. Ach, dass das jedes Mal scheiße is, wenn man net penne kann. Und wieder noch, ich könnt net in so'm Schlaflabor oder so'm Scheiß schlofe. Geht nicht. Selbst net, wenn ich X gedrückt halt. I can't sleep, Aiden. I think I need a story. Ach so, soll ich was machen? Ich verzähl da jetzt schon. Oh. Es war mol en Elefant. Kannst net hochgucke, weiter? Der hat en lange Rüssel gehabt. Weg is es. Is wieder runner? Oder? Geht sonst noch was? Nee, ne? Das Licht flackert. Geh mol in mich zurück. Geht net. Geht net, okay. Dann geh mol in de annere Raum, wo's Licht is. Geil, Basketball! Das flackert alles. Das könnt aber auch wege mir sei, ganz einfach. Ja, ja. Das is de Beobachtungsraum. Do, in den kannsch nei. Nein. Warum is denn der dann blau? Was soll denn das? Also, falls ihr jetzt erscht eischaltet, Dude, Ziel is es quasi als Aiden immer en blaue Punkt zu finde und dann zu interagiere. Das is schon zu weit. Und wenn's so grau werd, is er schon e bissje zu weit. Okay, also ich find do jetzt keinen Punkt. Zettel. Ich geh mal rüber und hoch. Geht net. Nuff geht net. Wow, wow, what the fuck? Fuck, ich kann nix mache. Ich kann nix mache. Schnell! Weck en uff! Ja, ja. Jetzt. Hilfe, Mädche! Hilfe, Mädche! Mutter! Hopp, mach was! Ah, nettes Mädche! Fick dich, du Drecksau! Net die Klää! Blödes Arschloch. Fass se net an! Ich komm mit, ich komm mit! Ah, verpiss dich! Alter, die sind noch größer. Nettes Mädche. Nicht das Mädchen. Die bewegen sich so scheiße. Ja, Drecksau. Ha! Du Arschloch! Nix. Weg von der Klää! Und du brauchst gar net zu kumme, du Schwuchtel. Zwischenwelt-Schwuchtel, Wichser, Drecks. Schwuchtelgeist, Schwuchtelgeist! Drecksau. Toll, der Typ nebe, der is ach e bissel zu bleed. Der is nur langsam. Alter. My God. Oh, was is passiert? Was is denn los? Get a doctor! Hurry! Sind das kä Ärzte? Die haben doch weiße Kittel. Ja, alles, was en weiße Kittel is, hat. It'll be all right now. Aiden isn't scared of them anymore. Dann schätz ich mal, dass der Aiden in dem Alter ach auf der gleiche Entwicklungsstufe vielleicht. Vielleicht is er ja ach, ja, e Kind noch in dem Sinn. Vielleicht is es ja e paralleles Universum. Die helfen sich gegenseitig. Ich weiß net.